шақырып, жерде бір күн қонып, барған бұрын. Алдан шығып барғызларға жеттік. Жаяу, ой тұрмайды. Содан жетеуіне... Алда ана сейт ағаңыздың үйіне дедіңіз ба? Жоқ, өзі кенбай келбіктер. Қошша бүт 47 жыл көшіріктерді қойды. Бұның жүрі 53 жыл қой. Сол кермер ағамын еңетсірді қойды. Сонан барып, бірден станциядан түсіп, жаяу, егі біз кейінде шығымыз, барлық жүгіміз шабадында, сосын бір өлпі бір жастық. Бірнесе бір бұлба, соны көтері оны көрі жаяу, вокзалдан сол, оңыстық сәбедатолы комитетінің жаяу алды. Карл Маркс көшесіне барып, содан Эгрес көшесіне бұрылып, содан сол кезде сүйттік деген кісі, оңыстық сәбет атқару комитетінің төрағасының көріп бірінші орынбасарын өтті. Мен істеген кезде де сол ғана. Кірім амандасып. Сонда қалтамызда екеуміздің 17 сом ақшамыз бар. Ол жағы сөйлесіп отырып, осындай Сырдарияға баратын болдық орынбасар болды. Бірінші орынбасар болды. Осы ертең бар, бірінші күні обкомның бюросы болып. Ертең обкомға кіріп шығып, өздері айтады уақытын. Деп, жаңағы кісі, Айматай саған ақша керек шыға деп сөйледі. Мен айттым, я, қалтамызда өлтетсің ақшамыз бар деді. Оның бұғатырды шақырып алып тағы маған. Бір қара қағаз берді, өшкісі берді, мұнаған жаз. Ары жаз деп. Ары жаз деп, көмен көрсетіп ұлысы әріне. Қол қойып бет, 500 сом берді. Олтырға айтты бар, алып кел өзім ақшаны. Абығатыр барын алып кел, 15 сом берді. Сонымен байлап қалдық екеуіміз. Сосын бір сонда барыс көлді, бір көл оқып жүрген бір жігіттің. Әйелі тұратты қызды. Соның үйіне барып, сонда тұрақтадықтағы, мен қызметке кірісіп кеттім. Екеуіз күнінде кешке, әлі әнебе қызмет ұлды қыз жоқ. Қызылорданың бір көшесін, ана бастан бұна басқа дейін, арлар шығамыз пәтерізді. Ешкім кіргізбейді. Қас қарайғанша іздейміз. Сөйтіп жүргенде бір күні мені аудандық партия комитеті күріш орағы басталып кетті уже. Егді орағы. Мына Сұлутөбе станциясындағы бірінші май қалқозды мені өкіл етіп тағайындап. Мен сауығы кетіп қалдым енді. Десті. Анаби қалды жағыз өз жағы үйді. Қызметінде жоғады. Сөйтіп қой сөйтіп кетіп жүріп. Сол жағы орыс күсі, соның көмегі мені. Сол орысты сәлеге тұр комитеттің өзінде кадр бөлімінің бастық етіп, әнәпияға бекітіп, бұл өзі арауыдың шығып, Сарқарабаның жағасында бір үйін бір кішкентай бөлмесінен бір күні кровать сүйіп тұратын. Сүйдім үйлі жайлы болып қаптым мен. Бір ай жүріп қайттым бұл әрі жақтан. Содан сөзірді тұрып, үй жаман, ыза, диванлардан су ағып тұрады. Анау паталықтан аққан су, тамшылап таңатын көрпеміз су болып қалады. Соған 150 теңге төлейміз ба құдай-ау. Сөйтіп тұрдық. Қайтасың енді. Содан
Hatırladık. Ne o en eski kızın boyunda eristere bolak dedi o ya da boğulacak dedi karıkke. Son yaktan. Ancak oğlu var oğlu yok. Böyle aldı da koridoru var. Takı veren siyah taraf burası var. Buna bak aslında tahtaydan istediğin yedeni var. Kurbak olup çıktı. Sosun keşke karayı orduralım. Yerini bağırıp soy yüzünde yatanız mı? Yok buna bir de konup kalanız mı? Degen engeme tuğda. Sosun elinde keşke geçtiğiniz olsun. Konuşsam bir baba, sonra konup kalanları bir var, bak ettim. Tamam. Sosun kim ettik diyeyim, sonra dünya yerine. Ağlayıp aittı. Oybay olasındaydı. Sol üyünün boş durganını bilip, ya, kırtın bızıp kredekin dağı, böyle bir kısa düşük baygana edekin, sütüp öyle geçirdik kırtısıp kalırsınlar. Sonra ne konuşamadan bizi kötüden, kötü kaldık. Tantın kukun saharlı, cami duna yedirip yürüp kettir. Ой, бірмай. Ойбай, қандай адамсыңдар, Құдай сақтаған. Иә, бір. Сұлдық. Сол түн ортасында жағы, біз жатқан пәтер жағы үйді құлап түсті. Опырлып бүкіл десі ортаға. Егер әлем кетпей қалсақ, қараймыз. Соның астында қаламыз. Сол үйдің Kerekiz de kokuşup gittik koy.